like a Hellcat. Oke guys, perjalanan kita kali ini akan menuju air terjun Dono. Air terjun Dono ini terletak di Desa Batu Ampar guys, di daerah Lebong. So buat teman-teman yang lain yang ingin berkunjung ke sini, silakan datangi guys, lu nggak bakal nyesel, asli yakin. Nah, untuk perjalanan ke sini guys tidak begitu lama, itu hanya menghabiskan waktu sekitar 30 menit. Nah, pada perjalanan kali ini saya ditemani oleh Bang Rito Rigon, Dila Kurniasi, Mang Rian, kemudian ada Budi, ada Fitri, ada Intan, ada Bang Dede, terus ada juga kepala desa dan anaknya kepala desa, serta 3 orang putra kembang, ya bukan putra desa ya. Putra desa dari Batu Ampar guys, putra Karang Tarunanya. Nah, ini adalah tumbuhan yang sejenis arbe dan bisa dimakan. So buat teman-teman yang lagi survival, you can try it, okay? Nah, sekarang kita akan turun guys. Di sini kita akan melewati kebun penduduk, tapi kebunnya agak sedikit gersang guys, nggak ada airnya. Soalnya bukan sawah. Kalau sawah kan jadi ada airnya. Nah, di sini apa ya, mereka tanam apa ya? Nggak ada tanamannya, nggak kelihatan juga. Nih ada terong. Tuh. So, buat teman-teman yang ingin datang ke sini, silakan berkunjung guys. Oh ya, sedikit saran buat yang lainnya, ini agak sedikit nanjak guys, dan jalurnya kalau sekarang sih nggak begitu licin, tapi nanti pas turunan itu akan licin. Jadi baiknya jangan pakai jangan pakai sendal jepit, jangan pakai lidah trekking, harusnya sih pakai pakai sendal gunung lah paling nggak. Tuh jalurnya lumayan guys. Lumayan mengas tuh. Oke, nanjak terus. Nah, coba teman-teman perhatikan cewek jilbab merah, perhatikan kakinya. 1, 2, 3. Jatuh guys. Nah, momen-momen kayak gitu asli kita bener-bener senang guys kalau ketika kita ngerekam terus tiba-tiba ada teman kita yang tertangkap kamera. Nah, itu momen-momen yang benar-benar menyenangkan. Nah, coba lihat tuh, jalurnya udah turunan guys, dan tidak terlalu licin karena ada rumput-rumputnya juga. Kemudian di sekitaran kita akan menemukan sedikit pohon, bukan pohon kurma ya, tapi kita akan menemukan pohon kopi. Karena penduduk di sini itu mayoritas mata pencahariannya itu adalah berkebun, khususnya sih kebun kopi. Kasian ya, kopinya dikit nih, ini yang banyak. Nah, ini airnya guys, ini air dari daerah perkebunan mereka. Baiknya sih jangan diminum karena kayaknya sih nggak steril lagi sih. Ini juga air dari yang berasal dari kebun penduduk. Nah, yang ini guys, ini jalur yang saya bilang agak sedikit licin tuh. Mbak Fitri pakai sendal jepit, makanya dia agak kesusahan guys ngelangkah. So buat teman-teman yang ingin berkunjung, saya sarankan sekali lagi jangan pakai sendal jepit. Kalau enggak ya siap-siap aja lah kepleset. Tuh Mbak Dila tuh di depan. Nah, ini mata airnya guys, jangan diminum ya karena juga nggak bersih. Turun ke bawah. So ikutin terus perjalanan kita. Sudah mulai turun guys, karena air terjunnya ada di bawah seberang sebelumnya. Kita mulai turun dan hati-hati karena di sini. Nah, lumayan ya, lumayan turun terus jalurnya. Nah, di sini guys juga vegetasinya ada juga bambu, dan ini sih lumayan menyeramkan kalau bambunya. Biasanya tempat bergelantungannya teman-teman
kalau malam hari guys. Tuh, kelihatan kan? Oh iya, apa ya, kalau misalnya teman-teman agak sedikit pengen lebih safety, itu bisa pakai webbing, dibikin tambatan supaya itu nggak kayak Mbak Dila tuh nggak pegang-pegang tanah tapi pegang tali, jadi lebih aman. Jadi dibikin ekor dulu di atas, kemudian baru jadikan pegangan untuk turun ke bawah. Nah itu rekan kita menemukan sejenis anggrek tapi masih kecil guys, jadi nggak begitu kelihatan. Nah sekarang kita udah nyampe di sungai ya, di ilir dari air terjunnya guys. Oke, batunya agak sedikit licin, so kita harus benar-benar memastikan kalau kaki kita nggak salah pijakan guys. Tuh, air terjunnya guys, bisa teman-teman lihat nggak begitu tinggi tapi cukup menarik. Untuk udaranya benar-benar fresh. Kita benar-benar bisa ngerasain kalau udaranya itu belum tercemar polusi. Nah, kita lihat, perhatikan Mbak Intan yang bawa bawa jaket pink. Dia nggak pede tuh bawa ini raincoat warna pink. Itu bukan raincoatnya dia. Nah di sini kita sudah sampai di air terjunnya, air terjun Dono.